Hello, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la leh awˬ to kaꞈ k'awˇ loꞈ-e te leh, a shaꞈ awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ g'a peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi 21 hk'awꞈ November ha pa 30 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui co ha hpawˇ awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 1 te leh 3 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve mvuhˇmiˬ, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teh taˉ leh, ngaˬ maˍ laˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai-oˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ piˇ laˇ leh, yawˇ hui lehˬ chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh shu htaꞈ awˬ bon te piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ bon naꞈ laˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ leh, nawˬ htaꞈ hkeun ve chaw htaꞈ ngaˬ k'awꞈ hkeun piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ cuˇ leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve Aˍbraˍhanˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo uˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ laiˉ maˬ laiˉ maˬ cawˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, uˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ shehˆ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhꞈ keu leh taˍ uiˍ yawˆ yan laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Aˍbraˍhanˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ uˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ leh, Islam tehꞈ k'oˆ ve Muslim chaw uˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ Aˍbraˍhanˍ lehˬ yawˇ ve awˬ pa lonˉ awˬ puˍ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ pa tehꞈ k'oˆ leh, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. K'o k'o, Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve chaw chi hpaˇ lehˬ, uˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ nyiˇ shehˆ maˬ awˬ hk'aw taˍ uiˍ yawˆ yan ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ meh a shu le, hk'aw laˬ ve le, hk'aˬ hk'e ve chaw le k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ, Naˍhkawˍ leh Hkaˍnanˍ tehꞈ k'oˆ ve awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ paˇ awˬ Teˍraˆ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha maˇ kuˬ sheˍ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, Aˍbraˍhanˍ lehˬ yawˇ ve awˬ pa Teˍraˆ geh chehˇ leh, shaˉ hoꞈ te leh neˇ te uˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ neˇ te ve shaˉ hoꞈ dawˇ k'oˍ pui ve htaꞈ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha kuˬ laˇ ve hk'aˇ suh laˬ tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ chi yawˇ maˇ mawˬ jaw, yawˇ maˇ shiˍ jaw, maˇ kaˇ jaw-a ve kaꞈ, chi ve lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ yonˍ leh, awˬ pa htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ teh-a leh, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ hk'aˇ suh laˬ ve yoˬ. Hk'o oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ peuˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, awˬ kaˍ awˬ nu a shu htaꞈ kaꞈ maˇ hpeuꞈ maˍ piˇ sheˍ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ chi ve lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ kaꞈ oˇ teˇ hkui G'uiˬsha kuˬ laˇ htaˇ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ hkui yawˇ shiˍ kaꞈ yawˇ G'uiˬsha hk'aˇ suh, G'uiˬsha kuˬ laˇ ve hk'aˇ suh yawˇ laˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ geh lo yawˇ ve awˬ miˇ ma Saˍraˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve, oˇ ve kaꞈ yawˇ ve awˬ pa, yawˇ awˬ pa ve awˬ miˇ ma yawˇ ve awˬ e caˉ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, Saˍraˆ chi kaꞈ yawˇ ve awˬ nyi ma hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa ve miˇ ma yaˇ naˉ, awˬ e caˉ ve yaˇ hpehꞈ ve pa taw, chi yawˇ ve awˬ nyi ma hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ Saˍraˆ htaꞈ heuˆ ve yoˬ. Saˍraˆ geh lo Iˉcaˆ meh ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la ve yoˬ. Saˍraˆ ve awˬ ceˬ ma Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo yawˇ hui hpaw e htaˇ awˬ ceˬ ma Haˍgaˍraˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ htaꞈ g'a laˇ kuiˬ lo kaꞈ, oˇ ve htaꞈ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ heuˆ leh Iˉsaˍmeˍlaˆ k'oˆ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ ve. Saˍraˆ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ Keˍtuˇraˆ k'oˆ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ Aˍbraˍhanˍ k'awꞈ caˉ leh heuˆ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hkawꞈ g'aˇ hk'a gaˬ kaꞈ Keˍtuˇraˆ geh lo paw la taˍ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ Iˉcaˆ htaꞈ yawˇ ve awˬ shinˉ hk'a biˇ piˇ ve hk'e le, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ miˇ ma geh paw la ve yaˇ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ shinˉ hk'a dehꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Liꞈ hpu hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ ve awˬ meh htaꞈ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo 213 pawˆ hk'a gaˬ yehˇ taˍ leh, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo 67 pawˆ hk'a gaˬ yehˇ a ve pa taw, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo 280 pawˆ hk'a gaˬ bvuhꞈ keu leh yehˇ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ leh G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve. G'uiˬsha geh awˬ bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ hk'e taw taw chaw teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ g'a. K'o G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chi kaꞈ Aˍbraˍhanˍ yawˇ G'uiˬsha geh lawˬ leh g'a ve maˇ heˆ. Awˬ bon piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha teˇ pawˆ tiˉ Aˍbraˍhanˍ awˬ meh htaꞈ kuˬ leh, G'uiˬsha paˉ lo hk'a biˇ te piˇ ve awˬ bon tiˉ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ bon Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ ve hk'e le, Aˍbraˍhanˍ te caˉ yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon chi g'a ve le k'oˆ ve chi, awˬ lawn hk'a peu-eˬ nyi k'o suhˍ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn suhˍ maˬ chi ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve suhˍ maˬ kaꞈ yaꞈ sheh g'aw taˍ ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo ceh k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ka naˉ awˬ tawehˉ 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ piˇ laˇ leh, yawˇ hui lehˬ chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ ka tiꞈ piˇ ve. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ htaˇ yawˇ ve a shaꞈ 75 hk'awꞈ yoˬ. Awˬ pa Teˍraˆ geh shaˉ hoꞈ te leh neˇ oˉ k'oˍ peu chehˇ ve hk'awꞈ te chehˇ htaˇ yawˇ kuˬ piˇ ve. K'o G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e ceh ka tiꞈ yeˬ le naˍ, G'uiˬsha chi te laˇ tuˬ naˍ maˇ te laˇ tuˬ naˍ, yawˇ nyi ma hk'aw htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ yawˇ G'uiˬsha k'ai, G'uiˬsha k'oˆ laˇ kuiˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo yawˇ loꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw ceuˬ hpehꞈ la tuˬ taˇ k'oˆ sheˍ, yaˇ maˇ cawˬ. Yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha awˬ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ leh yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ piˇ laˇ ve hk'aˬ hk'e leh, ca na kaꞈ maˇ g'a. Htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ hpehꞈ la ve pa taw, Saˍraˆ yawˇ ve awˬ ceˬ ma Haˍgaˍlaˆ htaꞈ heuˆ leh paw la ve yaˇ-oˬ, ngaˬ ve awˬ ceˬ ma k'o ngaˬ mawˇ yoˬ law. Awˬ shehˍ ma laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve law, yawˇ yaˇ hk'e te shawˍ ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh, Haˍgaˍlaˆ htaꞈ cuˇ leh Iˉsaˍmeˍlaˆ piˇ-a kaꞈ, maˇ heˆ sheˍ ceˇ G'uiˬsha k'oˆ ve. Aˍbraˍhanˍ a shaꞈ 99 hk'awꞈ hpaˆ, Saˍraˆ kaꞈ 90 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ hehꞈ, aˬ laˬ hk'e awˬ yanˇ 24 hk'awꞈ, 25 hk'awꞈ maw la hk'awꞈ nawˉ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ nawˬ chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ peuˬ Iˉcaˆ k'oˆ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ ve, mawˇ jaˇ lawˬ tehꞈ dawˇ leh Aˍbraˍhanˍ law maˇ g'a ve awˬ yanˇ cawˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ yawˇ k'oˆ a ve hk'e le awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ paw la tcuh piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉcaˆ htaꞈ cuˇ leh, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ k'oˆ ve chaw ceuˬ lonˉ chi awˬ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ a ve, Aˍbraˍhanˍ geh lo tawˆ la taˍ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉcaˆ maˇ cawˬ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ k'oˆ ve G'uiˬsha ve chaw ceuˬ cawˬ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi awˬ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ ka tiꞈ piˇ leh hk'a cawehˬ te piˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ maˇ leh, Aˍbraˍhanˍ mawˇ jaˇ awˬ dawˇ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh le, hk'awꞈ nawˉ maˇ leh, awˬ yanˇ hk'a caˇ ehˍ te leh Saˍraˆ maˇ suh sheˍ htaˇ, Saˍraˆ geh Iˉcaˆ htaꞈ paw la tcuh ve yoˬ. Chi awˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ. Ca taw G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve Aˍbraˍhanˍ ve awˬ miˇ ma Keˍtuˇraˆ geh paw la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hkawꞈ g'aˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ tehꞈ tiˉ vawˆ ciˇ a ve pa taw, G'uiˬsha ve ka tiꞈ te taˍ ve hk'e Iˉcaˆ htaꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la ve G'uiˬsha yawˇ k'oˆ a ve hk'e le te ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ Aˍbraˍhanˍ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ kaꞈ choˬ kaˬ lo ceh tiˉ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha, ngaˬ geh awˬ bon ca la maˇ k'oˆ le. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha geh hteˇ laˬ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve pa taw nawˬ g'a te tuˬ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teh taˉ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ teh taˉ ngaˬ maˍ laˇ kuiˬ lo k'ai. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha maˍ laˇ kuiˬ lo k'ai. A shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ, a shu yawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a teh taˉ, oˇ ve chaw shaˉ hoꞈ a oˉ k'oˍ pui ve chaw, neˇ te sheh te ve chaw G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ. Yawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui lehˬ aˬ htoꞈ ma g'a teh tuˬ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ baˬ haˉ leh hk'aˬ g'a k'awꞈ k'ai tuˬ le. G'uiˬsha k'ai tcuh laˇ kuiˬ lo g'a k'ai tuˬ ve, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve htaꞈ te, G'uiˬsha chehˇ tcuh laˇ ve htaꞈ chehˇ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e na leh a shaꞈ teꞈ ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve chaw ngaˬ hui geh laˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te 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 G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ, bon naꞈ laˇ-oˆ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ haˍ jaˇ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon chi naꞈ piˇ ve k'oˆ kaꞈ laˇ lehˇ g'a ve maˇ heˆ awˬ. Yawˇ ve mvuhˇmiˬ kaꞈ yawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ kaꞈ baˬ leh, yehˬ hkui hk'a dehꞈ choˇ leh zuhꞈ hehˍ hpehꞈ-oˬ ve yehˬ teˇ maˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, hk'aˬ g'a k'ai tuˬ naˍ maˇ shiˍ shehˍ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'aˇ suh yawˇ g'aꞈ toˇ leh a shaꞈ teꞈ taˍ ve pa taw, Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ taˇ dawˇ, nawˬ chehˇ ti maˇ paw, muiˬ kuiˬ maˇ cawˬ kaꞈ nawˬ taˇ dawˇ haˍ. nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ naꞈ piˇ ve. Yaꞈ taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon g'a gaˇ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ taˇ te, G'uiˬsha k'oˆ laˇ yaw laˇ ve hk'e le te tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ meh htaꞈ G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw Aˍbraˍhanˍ k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve, Yuˇdaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui lehˬ awˬ pa Aˍbraˍhanˍ geh caˇ yaꞈ la ve Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ jaˇ Yuˇdaꞈ chaw kaꞈ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ hpaˇ shiˉ Muslim, Islam oˉ k'oˍ pui ve kaꞈ Aˍbraˍhanˍ k'oˆ laˇ k'o, oˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ yawˇ hui ve awˬ pa lonˉ tehꞈ yawˇ hui kaꞈ oˇ hk'e te yonˍ a ve. Moˉseˍ kaꞈ yawˇ hui yonˍ a ve Islam awˬ hk'aw, Muslim hpaˇ shiˉ awˬ hk'aw lo le. K'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Aˍbraˍhanˍ k'oˆ laˇ k'o yonˍ ve k'oˆ laˇ k'o lehˬ awˬ pa lonˉ yoˬ. Yonˍ ve k'oˆ laˇ k'o lehˬ Aˍbraˍhanˍ ceh chiˇ nyi leh henˇ yuˬ k'oˆ ve hk'a gaˬ hpehꞈ la ve. Chi ve chaw Aˍbraˍhanˍ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh a ve G'uiˬsha chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ nyi leh henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Chi hk'e le hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ chi a ngaˬ hui te maˇ g'a. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ yonˍ ve leh G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'aˇ suh hk'a leh g'aꞈ te ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ uiˍ ve awˬ meh chi htaꞈ g'a ve. Ngaˬ hui shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve taˇ ha lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ha lehˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ leh, k'oˆ ve le. Nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve chaw, k'o, ngaˬ hui Aˍbraˍhanˍ chi awˬ shu nyi leh awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Aˍbraˍhanˍ lehˬ awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ-a tehꞈ k'awꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ leh, nawˬ htaꞈ hkeu ve chaw htaꞈ ngaˬ k'awꞈ hkeu piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve law. K'o Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, chaw yaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ ve. Chi pa taw Aˍbraˍhanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi, chaw yaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ g'a kawˆ ve, chaw yaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ g'a cuˇ ve, shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-a kaꞈ shu mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ g'a taˍ uiˍ ve, g'a yawˆ yan htaˇ hk'a gaˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve leh paw sha ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Hkehˉ chaw hk'e hpehꞈ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hkehˉ chaw te chehˇ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve chaw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ-a ve mvuhˇmiˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ oˇ kaˬ lo hkehˉ chaw hk'e te chehˇ-a kaꞈ, shu taˍ uiˍ ve, taˍ mvuh ve, chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ k'o, nawˬ htaꞈ hkeu ve chaw htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hkeu piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan te ve, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ hkeu ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha teˇ pawˆ, G'uiˬsha yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ, k'awꞈ hkeu piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Aˍbraˍhanˍ awˬ hpawˇ lo G'uiˬsha hk'a biˇ biˇ huˉ yeˬ leh tawˇ yaw piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chawˇ maˇ hkeu daꞈ tuˬ, maˇ hk'aiˉ pfuhˍ daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ yaꞈ daꞈ tuˬ, maˇ beuꞈ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chaweh hpehꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ g'a paˍ awˬ G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ g'a paˍ kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, chaw yaˇ chaw chawˇ ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te chehˇ tuˬ loˍ ve. Suhˍ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, nawˬ htaꞈ cuˇ leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hti teˇ hkawˇ awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ, Uˉraˆ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ tawˆ leh Haˍranˍ lo te-a leh, Hkaˍnanˍ lo laˬ ve Aˍbraˍhanˍ, Aˍbraˍhanˍ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve, yonˍ ve awˬ pa lonˉ k'oˆ ve chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ-a ve awˬ bon, G'uiˬsha te piˇ-a ve awˬ bon oˇ ve chi, yawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ, ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ, ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ yaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ yaˇ, ngaˬ hui Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ yaˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ taˍ ve Laˇ huˍ yaˇ chi ma ngaˬ hui chaw ceuˬ maˇ shuˍ-a kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon chi Aˍbraˍhanˍ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ lawn htaꞈ g'a k'awꞈ g'aw ve yoˬ law k'o, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 14, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 3 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo, hk'e te leh, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ piˇ taˍ ve awˬ bon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ gaˬ la leh, yawˇ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve Awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a taˍ ve lehˬ, yonˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui g'a ve teˇ ceuˬ cawˬ, shu aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ bon, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ piˇ ve awˬ bon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ-oˬ ve chi ve htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 23, 24 awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ chi hk'e shawˍ taˍ ve tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, Aˍbraˍhanˍ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ pon htawˇ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve k'o, ngaˬ hui htaꞈ htawˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shawˍ taˍ laˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ cuˇ leh, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve tehꞈ shawˍ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ cuˇ leh Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ a ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ bon chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 15, ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Aˍdanˍ awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ suh ve hk'e, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Aˍdanˍ htaꞈ pa taw chaw hk'a peu-eˬ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ piˇ ve awˬ bon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ teꞈ la tcuh laˇ ve, chi hk'e le ve awˬ bon yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 12, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ leh piˇ ve awˬ bon oˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, Aˍbraˍhanˍ ceh g'a leh peuˬ aˉ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ bon oˇ ve lehˬ k'awꞈ yonˍ yaꞈ la chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ taˍ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw le, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ taˉ ve yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ taˉ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ hk'a biˇ na yuˬ taˉ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ laˇ kuiˬ yawˇ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'e yawˇ te ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve k'o, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon ve piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a chehˇ a ve, chi ve awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te ve, G'uiˬsha lehˬ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ yonˍ ve, yonˍ puiˉ jaˇ ve pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw shawˍ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ yonˍ ve pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw shawˍ laˇ-oˬ ve, a ciˉ kaꞈ maˇ yawˇ ve awˬ bon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh g'aw lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a jehˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve ngaˬ hui g'a nawˇ la ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ leh Aˍbraˍhanˍ htaꞈ naꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ bon oˇ ve Aˍbraˍhanˍ yawˇ g'a taˉ ve hk'a shuˍ, Aˍbraˍhanˍ ve G'uiˬsha naꞈ piˇ ve awˬ bon oˇ ve chi ve htaꞈ yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon g'a maˇ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo chehˇ leh, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ g'aꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ ve Aˍbraˍhanˍ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha a loˍ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ-oˆ. Mvuhˇmiˬ kanˉ te ve, chaˇ naˆ kanˉ te ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve, naˆ tsuhˇ hpawˇ te ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, caꞈ yehˬ hk'aw te ve, taˇ kaˍ naˍ hk'ehˉ te ve, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ hu ve, lawˬ k'aˉ caˇ hpu caˇ hkaˆ caˇ ve, suhˆ tcuhˇ hawˆ tcuhˇ hk'aw lo k'ai leh suhˆ tcuhˇ hawˆ tcuhˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve, g'a ga caˇ ve htaꞈ tanˬ leh a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ g'a te ve, hpu shi awˬ peuˇ yuˬ tawˆ leh kanˉ te ve htaꞈ tanˬ leh G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te tuˬ gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ ceh tiˉ k'o kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ maˇ g'a taˍ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te biˇ te hawˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Covid naˬ beuˬ miˬguiˬ hk'oˆ g'aˇ hteꞈ pehˉ k'ai zuhˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, naˬ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ na-e tuˬ awˬ pon G'uiˬsha gu na laˇ ve hk'e, maˇ g'a naˬ sheˍ ve chaw k'o ngaˬ hui maˇ k'awꞈ naˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ gu na laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ g'aˇ le htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ laˇ ve hk'e, chehˇ a cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ na g'a daꞈ ve maˇ hpehˇ daꞈ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ piˇ laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ la tcuh laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te ve yoˬ. Bvuhꞈ ve lehˬ awˬ yeˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ leh haiˬ chehˇ ve, hko chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui ve nyi ma co ha htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'aˉ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ te ve aꞈ kehˉ lawˇ hpaꞈ uiˍ leh sheˉ lai leh, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ suh htaˇ hk'a gaˬ suh ve aꞈ teh a leh teh a leh kanˉ te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ cawˬ tawˆ la lawˬ. G'uiˬsha-oˬ, oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw, a hk'e le maˇ g'a luˬ maˇ g'a sho hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. Haiˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ jaw k'ai leh daꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve piˇ laˇ-oˆ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve, ha lehˬ dawˇ sha tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh shu G'uiˬsha ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh shu awˬ bon g'a tuˬ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ bon g'a ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ bon g'a ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh shu awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma teˇ geh uˉ peunˍ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ piˇ-oˆ.